Felly, yn y gyfres yma, dyn ni'n mynd i fod yn mynd i edrych ar wahanol agweddau o'r bywyd Cristnogol, arferion bywyd y Cristion, a pa effaith mae'r pethau yna yn cael yn bywyd ni o ddydd i ddydd. Pa effaith maen nhw'n cael ar ein ffydd ni, sut maen nhw'n helpu ni i dyfu'n debygach i Iesu Grist. Felly mae 'da fi bigi heddiw, mae 'da fi gweddi. Mae gweddi yn rhan enfawr o fywyd y Cristion. Mae'n un o'r arferion bydde pobl yn cysylltu gyda Cristnogion, gyda pobl o sawl y cred gwahanol. A gweddi yw'r ffordd dyn ni yn cysylltu gyda Duw. Dyma sut dyn ni'n meithrin perthynas gyda Duw. Nawr, sut ydych chi yn teimlo am weddi bore yma? Falle bod chi'n teimlo'n euog, bod chi ddim yn gweddio digon. Falle bod chi yn gallu meddwl am ffordd mae gweddi wedi cael ei ateb mewn ffordd anhygoel yn y gorffennol, yn eich profiad chi. Bod chi wedi gweld Duw yn torri mewn i sefyllfa ar ôl gweddio. Neu, falle bod chi ddim wedi gweld ateb i weddi, a bod chi dal yn dyfalbarhau yn cario ymlaen i weddio, ond ddim yn gweld be ydych chi eisiau gweld yn digwydd. Ydy gweddio yn rhywbeth ydych chi'n ystyried fel rhywbeth i ffitio mewn i'ch diwrnod chi fel tasg arall, neu ydy e'n amser ydych chi'n rhoi o'r neilltu i fod rhesymnoldeb Duw, i drial dod dynesu ato fe. Mae lot o bobl yn troi at weddi, Cristnogion a bobl sydd ddim yn Cristnogion. Pan mae rhywbeth trist yn digwydd, ni'n clywed bod bobl yn anfon gweddiau, neu yn meddwl bod pobl yn ystyried ac yn meddwl ac yn gweddio am rhyw sefyllfa erchyll sydd wedi digwydd. A i'r pwynt le mae'n gallu bod yn docenistaidd yn dweud i sôn am weddi, yn wedig pan ni'n meddwl am sefyllfaoedd ar draws y byd, mae bobl yn gweud bod nhw'n gweddio amdano fe, ond falle ddim actually yn dilyn hynny fyny gyda gweithred sy'n mynd i ateb, fod yn rhan o ateb Duw i'r weddi yna. A yn y cyd-destun ni heddi, i ni'n gwybod bod yna lot o bobl yn chwilio am orffwys. Mae lot o bobl yn chwilio am heddwch yn eu bywyd nhw. Dan ni'n byw mewn byd le mae prysurdeb yn cymryd drosto, a mae'n anodd iawn dod o hyd i'r manna o heddwch yn y byd gwyllt yma dan ni'n byw. A mae bobl yn trio pob math o bethau, yn dyn nhw, a mae'r pethau yna falle'n iawn yn eu lle eu hunain. Ond mae gyda ni yn yr eglwys rhywbeth anhygoel i siarad gyda pobl amdano, ond oes. Mae gyda ni perthynas gyda Duw. Y Duw sy'n cynnig heddwch, y Duw sy'n cynnig achubiaeth i ni, y Duw sy'n cynnig maddeiant, y Duw sy'n cynnig gobaith am byth. Ond falle, dyw lot o bobl yma ddim wedi ystyried hyd yn oed yr eglwys, ddim yn meddwl lot am grefydd, a ddim wedi ystyried bod yr atebion yn Iesu Grist. A gwir amdani yw, dyn ni fel Cristnogion, dwi'n siarad am fi fy hun, dyw mywyd i ddim wastad yn adlewyrchu y cyflawnder bywyd mae Iesu yn ei gynnig. Dyn ni gyd yn works in progress, a dyn ni ddim angen teimlo'n euog am hynna. Mae Duw wedi arwaith yn ein bywyd ni. Ond, bore yma, dwi eisiau edrych ar weddi fel ffordd o dyfnhau yn perthynas ni gyda Duw. Sut mae gweddi yn ffurfio ni i fod yn debygach i Iesu Grist ac i fyw bywyd debygach i Iesu Grist. Felly, dwi ddim yn mynd i fod yn sôn gymaint am weddiau o eiriolaeth, so gweddiau fel o intercession, pethau dwi wrth y modd yn neud yn grwpiau cymuned sydd gyda ni yn ystod yr wythnos, le da ni'n dod at yn gilydd fel grwpiau bach, cymuned bach, a da ni'n gweddio dros sefyllfaoedd penodol, dros pethau penodol y mywydau yn gilydd, a mae hynna'n fraint anhygoel o beth i wneud. Mae jyst yn anhygoel gweld sut mae Duw yn ateb gweddiau. Dwi'n siarad mwy heddiw am weddi fel rhan o'n ffurfiant ysbrydol ni. Sut yn ni yn meithrin yn perthynas gyda Duw? Sut yn ni'n mynd yn ddyfnach gyda Duw? A mae hwnna'n un peth dwi wir eisiau i mywyd i. A felly, os da chi eisiau'r un peth i'ch bywyd chi, fi'n gobeithio gallwn ni jyst dechrau
explorio rhai o'r pethau yna bore yma. A fel mae'n digwydd, mae Arwel yn barod wedi dyfynnu adnod o'n i dyfynnu jyst ar y dechrau fan hyn, achos pam da ni'n meddwl am weddi, da ni'n gallu teimlo'n euog o, da ni ddim yn gweddio digon, neu fi angen gweddio mwy, dyw hwn ddim yn fod yn rhywbeth beichus, dyw hwn ddim fod yn rhywbeth fel rheol, mae o fod ynglyn â'n perthynas ni gyda Duw. A mae Iesu eisiau'n dysgu ni i fyw mewn ffordd le mae e'n cymryd y baich ac mae e'n rhoi gorffwys a heddwch i ni. So, yr adnod yma, le mae Iesu'n gwahodd ni, dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm a rhofi orffwys i chi. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig a chewch chi orffwys. Mae fy iau i yn gyffyrddus a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Felly, da ni'n mynd i edrych ar ddarn o'r Beibl le mae Iesu'n dysgu am weddi o Efengil Mathew, ond jyst i wneud pethau'n hawdd i chi bore yma, mae teitl y bregaeth yn dod o'r rhan arall o'r Beibl. So mae'r teitl yn dod o Efengil Luc. So mae Iesu'n dysgu'r ffordd ma weddïo yn Efengil Luc ac Efengil Mathew. A yn Luc mae disgyblion yn gofyn i Iesu, Arglwydd, dysgodd Ioan ei ddisgyblion i weddïo, felly dysga di ni. A mae hwn yn rili bwysig, dwi'n meddwl. Dyw'r disgyblion ddim yn gofyn i Iesu ddysgu pethau nhw lot yn y Beibl. Gallen nhw gofyn iddo fe ddysgu pob math o bethau iddyn nhw. Ond mae nhw'n gofyn yn specific i Iesu dysgu nhw i weddïo. A mae hwnna'n dweud rhywbeth wrthon ni, dwi'n meddwl. Mae nhw wedi sylwi rhywbeth am Iesu. Ac oedd Iesu hun yn gweddio, a newn ni dod ymlaen at hynna yn y funud. Ond oedden nhw wedi sylwi bod rhywbeth arbennig am weddi yn mywyd Iesu. Felly, newn ni ddarllen Mathew 6, adnod 5 ymlaen. A pheidiwch gweddio fel y rhai sy'n gwneud sioe o'i crefydd. Mae nhw wrth eu boddau pan mae pobl yn edrych arnyn nhw, yn codi weddïo yn y synagogau neu ar y strydoedd prysur. Credwch i fi, dyna'r unig wobr gan nhw. Pan fyddi di'n gweddio, dos i ystafell o'r golwg, cau y drws a gweddio ar dy dad sydd yno gyda ti, dy fod ddim yn ei weld. Wedyn, bydd dy dad sy'n gweld pob cyfrinach yn rhoi dy wobr i ti. A phan fyddwch chi'n gweddio, peidiwch mwydro ymlaen yn ddiddiwedd fel mae'r paganiad yn gwneud. Maen nhw'n meddwl y bydd Duw yn gwrando am ei bod yn gweddio mor hir. Peidiwch chi a bod fel yna. Mae'ch tad chi'n gwybod yn union beth sydd ei angen arnoch chi, cyn i chi ddweud gair. Dyma sut dylech chi weddïo. Ein tad sydd yn y nefoedd, dyn ni eisiau i dy enw di gael ei anrhydeddu. Dyn ni eisiau i ti ddod i deyrnasu. Ac i'r cwbl sy'n dda yn dolwg di ddigwydd yma ar y ddeiar, fel mae'n digwydd yn y nefoedd. Rhoi ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw am heddiw. Maddau ni am bob dyled i ti yn union fel dyn ni'n maddau i'r rhai sydd mewn dyled i ni. Cadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni'n cael ein profi ac achub ni o afael y drwg. Os gwnewch chi faddau i bobl pan maen nhw'n gwneud cam â chi, bydd eich tad nefol yn maddau i chi hefyd. Ond os na wnewch chi faddau i'r bobl sydd wedi gwneud cam â chi, fydd eich tad ddim yn maddau'ch pechodau chi. Felly, dyma eiriau Iesu yn Efengil Mathew, fel o'n i'n dweud, a mae'n rhan o'r bregaeth ar y mynydd. So mae hwn yn un o'r pregethau mwyaf enwog nath Iesu i ddweud. Mae'n rhan enwog iawn o'r Beibl. A yn y bregaeth yma, mae Iesu yn eistedd lawr i ddysgu bobl am sut mae pethau'n gweithio yn nheyrnas Duw.
A mae'n pethau'n gweithio yn Heyrnas Duw yn wahanol iawn i sut maen nhw'n gweithio yn y byd o'n cwmpas ni. Mae Iesu'n dweud pethau anhygol, pethau hollol newydd, pethau really, sy'n dal yn radical iawn heddiw, a bod yn onest. Mae yn dweud fod y bobl wan, y bobl sy'n yn dioddau pethau, yw'r bobl sydd dan fendith. A mae hwnna'n jyst rhywbeth rhyfeddol i ddweud. Mae'n sôn amdano sut mae ymddwyn, sut mae bod yn rhan o deyrnas Duw. Mae'n rhyw fath o cod ymddygiad, fel rhyw fath o code of practice hefyd. Achos ar y pryd, oedd bobl yn byw dan teyrnasiad Cesar. Ond mae Iesu'n gweud, os mae Duw yn teyrnasu yn eich bywyd chi, os mae Duw yw arglwydd eich calon chi, dyma sut ydych chi fod i fyw. A oedd yn wahanol iawn i fywyd ar y pryd. A os byddwn ni'n dilyn pregaeth Iesu hyd yn oed heddiw, bydde fe'n wahanol iawn i'r byd da ni'n byw ynddo. Felly mae Iesu'n neud i'n amlwg bod gweddïo yn rhan bwysig o fywyd pobl Dduw. A mae e'n siarad fan hyn gyda bobl sy'n gweddïo yn barod. Mae gweddi yn rhan o fywyd yr Iddewon. Ond mae'n gwneud y pwynt mawr fan hyn i beidio wneud sioe o'n gweddi. A peidio pentyrru geiriau yn ddiangen. A dwi'n gwybod, mae rai fydd cyfaddau, dwi'n un sydd wedi wneud hynna. Dal yn wneud e. Achos mae lot ohono ni falle yn hoffi gweddïo, yn hoffi defnyddio geiriau, yn hoffi sut maen nhw'n swnio ag ati. Ond mae yna beryg fyna, yn does, bod ni'n troi ei fod yn sioe, bod ni'n troi ei fod amdano ni yn hunain a nid am Dduw. So, dwi'n gwybod mewn lot o distractions hefyd sy'n tynnu'n sylw ni o'r Dduw. So, fi wedi aileirio y paragraff bach yma a i gweld os newch chi uniaethu gyda'r geiriau yma. So, fi wedi aralleirio fe i fod yn fwy perthnasol i fi, ond falle newch chi weld rhywbeth sy'n perthnasol i chi hefyd. Stopia gweddïo fel y nhw sy'n gwneud song and dance o'i crefydd. Mae nhw wrth eu boddau yn defnyddio geiriau sy'n swnio'n dda ac yn troi y weddi i fod amdanyn nhw hunain yn lle Duw. Credwch i fi, dyna'r unig ysur gan nhw yw eu lleisiau hunain. Pan fyddi ti'n gweddïo, dos i rywle ar ben dy hun. Paid edrych ar WhatsApp, trod y notifications i ffwrdd. A gweddïo ar dy dad sydd yno gyda ti dy fod ddim yn ei weld. Wedyn, bydd y dad sy'n gweld bob gyfrinach yn rhoi dywobr i ti. Mae yna gymaint o distractions yn does, pethau'n mynd â'n sylw ni. A mae hwnna'n achosi disconnection rhwngddo ni a Duw. Mae'n torri'r cysylltiad yna. A chymryd, ar ei weitha, mae gweddi yn gallu bod yn gweiddi mewn i'r gwagle, i'r vacuum, a gobeithio bod rhywun yna. Ond ar ei orau, mae gweddi yn mynd mewn yn i bresenoldeb Duw. Lle dyn ni ddim angen geiriau hyd yn oed. Dim ond mwynhau ei gwmni, graslon a charedig. Nes i gofio bore yma am un stori bach yn ddoniol. I'n cofio bod yn llanw, y gwyl llanw, sef gwyl Cristnogol, da ni'n cael adeg y Pasg. Ar y pryd oedd llanw lawr yn Cei Newydd, dwi'n meddwl. A mae ffrind i fi'n cyrraedd ar gyfer gwasanaeth nos. A mae wedi rysio o ble bynnag oedd yn byw ar y pryd, a wedi cyrraedd y gwasanaeth, a wedyn, iawn, ti'n iawn, reit, ista lawr y gwasanaeth yn dechrau. A dyma'r person oedd yn arwain yn gweddïo, a wedyn mae'n gweud, yn enw Iesu Grist, amen. A wrth gwrs, fel byddwn ni, lot o bobl wedi gweud amen yr un pryd. A nath yn ffrind i, person sydd ddim yn gwneud pethau by half measures, oedd e'n mynd i weid amen, ond beth ddath allan o'i gegau yn uchel iawn oedd, helo. A just hollol disconnection llwyr rhwng beth oedd yn digwydd a beth oedd yn mynd mlaen gyda e. Chwarae teg, oedd e newydd rysio i fod yna. Ond achos bod e'n person fel o'n i'n gweud, ddim yn ei bethau by half measures, oedd e'r helo yma, dwi'n just mynd dros y neuad i gyd. A nes i ddim stopio chwerthin am gweddill y gwasanaeth. Ond
fel yma mae'n gallu bod i ni, fe. Da ni eisiau bod yn rhywle, falle bod da'n intentions ni'n iawn, ond da ni'n cael yn distractio, a da ni'n diweddu fyny yn neud rhywbeth sydd ddim actually yn helpu ni, neu yn helpu'n perthynas ni gyda Duw. So mae Iesu'n creu darlun fan hyn o sut i feithrin perthynas agos, intimate gyda Duw. A dyna beth mae Duw eisiau. Dyna beth yw nod ni mewn gweddi, yw cael y berthynas yna gyda Duw. A dyna beth sy'n wahanol am Gristnogaeth, yn dyw e? Mae amdano cael perthynas, mae amdano cael cysylltiad gyda gwaredwr y byd, Duw cariad, Duw byw. Nid achos bod ni yn meddwl bod ni'n bobl dda, nid achos bod ni wedi wneud pethau da, ond achos bod yn gwahodd ni mewn i berthynas gyda fe. Achos Iesu Grist a'i waith ar y groes, da ni yn cael y gwahoddiad, da ni'n cael maddeuant, a da ni'n cael dod at y tad. A mae hwnna'n ei hun just yn mind-blowing, yn dydi? Mae just yn anhygoel, a dylen ni byth colli gafel ar pa mor rhyfeddol yw hynna. Ond fel o'n i'n dweud yn gynharach, mae'r byd ma'n pwyntio ni at gymaint o wahanol bethau sy'n ni helpu'n lles ni, helpu yn iechyd meddwl ni, pethau sy'n iawn yn ei lle. Ond mae lot o'r bethau ma'n tueddol o ddweud wrthyn ni bod yr ateb ynddo ni'n hunain. Bod ni'n gallu ffeindio'r ateb ynddo ni'n hunain. Nawr, mae'r Beibl yn dweud mae'r ateb yn cael perthynas gyda Iesu Grist. Trwyddo fe, i ni'n gallu cael bywyd cyflawn, bywyd o heddwch, gobaith tragwyddol a chariad y diben draw. Ac yn y berthynas yma hefyd, dyn ni'n gallu cael yn adnewyddu, dyn ni'n gallu cael refresh mwyn mynd allan i'r byd. I fod y bobl mae Duw eisiau ni fod yn y byd. A boi, dyn ni angen nerth i fyw yn y byd yma, dyn ni'n byw yn dod ydan. So os dyn ni'n gallu cael y berthynas yma gyda Duw ac ein adnewyddu ni yn ei berthynas ni, dyn ni just lot mwy parod ar gyfer y byd a mynd a'i allan i'r byd hefyd. Felly gallwn ni ddysgu lot o sut oedd Iesu'n gweddio. Oedd Iesu hun, fel o'n i'n dweud, angen treulio amser gyda'i dad. A oedd hwn yn arfer neu habit oedd yn edrych yn debyg bob tro. Oedd Iesu'n mynd falle ar ben ei hun, yn aml yn gynnar yn y bore. Weithiau'n gwahodd disgyblion i ddod gyda fe, ond bob amser i weddio. Falle bod chi'n cofio, nath dreulio cyfnod o 40 diwrnod cyn dechrau weinidogaeth mewn gweddi ar encil yn yr anialwch. Nath hefyd mynd i ffwrdd i encilio cyn dewis y 12 disgybl. Nath wneud hyn ar ôl bwydo'r 5,000, ar ôl sawl un o'r gwirthiau, dweud y gwir. Ar ôl bod ar daith cynhadol, pan oedd e'n mynd rownd partrefi yn cyhoeddi teyrnas Duw. Felly, oedd angen yr amser yma, tynnu ffwrdd oddi wrth y dyrfa, tynnu ffwrdd wrth y disgyblion hyd yn oed, mwyn cael yr amser yna o cael refreshment, a cael ei adnewyddu gan Dduw, a i baratoi ar gyfer y peth nesaf. Felly, oedd e'n caru amseroedd o encilio, oedd e'n caru amseroedd o dawelwch, oedd e'n rhoi rhythm i'w fywyd e. Oedd angen y rhythms yma o, bod yng nghanol bobl, ond wedyn amser gyda'i dad nefol. A ni gyd angen, os oedd Iesu Grist angen yr amser yna i cael breather i anadlu, da ni bendant angen yr amser yna i anadlu. A mae fi dyfyniad nawr gan Jonathan Thomas. Mae Jonathan di sgwennu llyfr really defnyddiol am lot o'r pethau yma. Intentional interruptions, yw enw'r llyfr. Learning to be interrupted the way God intended. So yn lle cael yn rheoli gan interruptions y byd yn cwmpas ni, gadael i Dduw interruptio yn bywyd ni. A mae Jonathan yn dweud hyn, we need breathing space, but that breathing space must be more than a Christianized form of yoga. It needs to be a breathing space with the Spirit, the breath of God. Os oedd angen Iesu, os oedd angen iddo fe weddio, ni bendant angen gwneud hynna. A dwi'n sicr angen gwneud hyn hefyd. Camu allan o'n bywyd ni yn ystod y dydd, yn ystod yr wythnos, a cael yn adnewyddu a'i ymbweru gan ei ysbryd glân e.
A weithiau mae gyda ni syniad reit benodol yn does o beth yw amser gyda Duw. A hynna'n iawn os ydych chi'n hoffi, wneud treulio amser yn dawel ar y soffa neu be bynnag gyda cwaned y goffi, grêt. Ond mae treulio amser gyda Duw yn gallu edrych yn ffyrdd gwahanol hefyd, a byddwn ni'n rili annog chi jyst i trio darganfod beth yw'r ffyrdd gwahanol yna sy'n gweithio i chi o ran treulio amser gyda Duw. Dwi wedi gwario oriau yn y car dros y blynyddoedd, a ddim wedi gwneud y defnydd gorau yn fe 90% o'r amser, ond fi wedi gallu defnyddio fe i weddïo a cysylltu gyda Duw yn y gorffennol. A weithiau mae bobl yn hoffi mynd allan i gerdded, mynd allan i fynydda. Oedd Iesu hun yn cerdded bryniau ag ati. A dyn ni'n gwybod erbyn hyn, drwy ymchwil gwyddonol, bod hwnna'n rhyddhau hormonau sy'n helpu ni i ganolbwyntio. So falle i rai bobl, pan nhw allan yn cerdded, ymarfer corff hyd yn oed, falle bod yn helpu iddyn nhw i ganolbwyntio a bod nhw'n gallu cysylltu gyda Duw tra bod nhw'n gwneud y pethau yna. A wedyn pam ni'n meddwl am yr ymenydd, o'n i'n gwrando ar cwbl o podcast wrth bod fi'n paratoi, a oedd yna un podcast le oedden nhw'n sôn amdano defnyddio gwahanol rhannau o'r ymenydd i gysylltu gyda Duw. Peidiwch yn meddwl bod fi'n gwybod lot am hyn iawn, ond oedd e'n rili ddiddorol a byddwn ni'n hoffi dysgu mwy. So mae'r limbic region yn yr ymenydd, fwy ochr creadigol, lle dyn ni'n prosesu empathy ac ati, a wedyn mae'r frontal cortex yn fwy o iaith a rhesymeg a logic ac ati. A falle bod ni'n tueddu i defnyddio'r frontal cortex yn bennaf, gwedwch bod ni'n sgwennu neu defnyddio lot o iaith neu trafod pethau, falle dyna'r ffordd da ni yn cysylltu gyda Duw. Ond falle bod ni angen defnyddio yr ochr creadigol mwy, falle bod ni angen ystyried pan ni'n gweddïo, falle tynnu lluniau bach neu rhywbeth creadigol i gysylltu gyda Duw. So, oedd hwnna'n syniad rili diddorol bod ni jyst yn trio cysylltu gyda Duw a arbrofi ffyrdd gwahanol o cael beithrin y perthynas gyda fe. Felly dwi am dod nôl at rhai o'r bethau yma yn y diwedd a jyst meddwl yn ymarferol be mae hwn yn feddwl i ni. Ond neges Iesu yma yw, be mae bobl yn neud ar y tu allan ddim o reidrwydd yn adlewyrchu beth sydd tu mewn. Da ni angen ffeindio yn gofod sy'n gweithio i ni, lle da ni'n gallu cysylltu gyda Duw, treulio amser yn ei bresenoldeb a cael yn adnewyddu ganddo fe. Felly, dyn ni'n mynd i droi nôl at y testun nawr a at weddi'r Arglwydd, achos yma mae Iesu'n cynnig rhyw fath o fframwaith i ni sut dyn ni'n gweddïo, model dyn ni'n gallu defnyddio. So dwi jyst yn mynd i fynd trwyddo yr weddi nawr a edrych beth yn union sy'n digwydd yma. Mae yna alwad i symlrwydd, dwi'n meddwl, yn y bregaeth ar y mynydd i gyd, ond yn bendant gyda'r weddi mae Iesu yn cynnig fel model. Mae'n eithriadol o syml. Mae'n defnyddio iaith gyffredin. A dwi'n meddwl bod hwnna'n neges mor bwysig pam dyn ni'n gweddïo, pam ni'n siarad gyda Duw, dyn ni'n gallu defnyddio iaith. Fel mae Iesu'n gweud, mae Duw yn gwybod beth dyn ni am ofyn cyn bod ni'n dweud e. A mae'r weddi'n dechrau gyda canolbwyntio ar Dduw ei hun, wrth gwrs. Da ni eisiau atgoffa'n hunain pwy yw Duw, bod e'n dad i ni, bod ni'n cael galw fe yn dad. Mae hwnna'n anhygoel, bod e'n gweld ni fel ei blant a mae eisiau perthynas da ni. Pan dyn ni'n gweud gweddi'r Arglwydd, dyn ni'n defnyddio nid fersiwn Beibl.net, ond cyfieithiad chydig bach yn hŷn, a dyn ni'n gweud sancteiddio'r dy enw. Nawr, be mae hwnna'n yn ei feddwl? Wel, mae'n meddwl bod ni eisiau i enw Duw gael ei anrhydeddu. Dyn ni eisiau i pwy yw cael ei gydnabod yn ein bywydau ni ac yn ehangach hefyd. Mae cymeriad Duw yn sanctaidd ac mae'n heiddi ei foli. Dyn ni'n cael yn atgoffa fan hyn pwy yw'r Duw dyn ni'n gweddïo ato. Mae'n Dduw byw sydd yn y nefoedd,
A mae eisiau gweld ei sofraniaethau, ei waith, ei achubiaethau, ei achawdwriaethau ar waith yn y byd. Da ni'n gweddio deled dy deyrnas. Da ni eisiau gweld teyrnas Dduw yn ehangu dros y byd. O'n bywydau ni, bywydau'n cymuned ni a ar draws y byd. A mae deled y deyrnas, ti'n gallu meddwl am teyrnas Dduw, da ni'n gweud teyrnas nefoedd hefyd. Dyw e ddim y syniad yma bod ni'n gallu cael yn pigo i ffwrdd fel Cristnogion, yn tynnu i ffwrdd i'r nefoedd. Ond mae e fwy ymwneud â dod â teyrnas Dduw i dorri mewn i'r byd sydd o'n cwmpas ni. Bod teyrnas Dduw yn dod yn reality yn y bywyd ni ac yn y byd sydd o'n cwmpas ni. A pan bydd hynna'n digwydd, bydd enw Duw Dad yn cael ei anrhydeddu hobman. Felly mae'r rhan gyntaf i gyd am atgoffa'n hunain, datgan pwy yw Duw, i fod ei gael ei gydnabod fel yr un sanctaidd, bod ni'n galw am ei deyrnas ei ddod i deyrnasu, a bod ei ewyllus yn cael ei wneud yma. Felly dyma oedd galwad Iesu. Dyma oedd Iesu'n rhoi ar waith, really, yr tri peth yma. Oedd Iesu'n rhoi'r pethau yma ar waith yn ei weinidogaeth. Oedd e'n mynd i bentrefi bach yn Galilea, a oedd e'n dweud wrth bobl am deyrnas Duw. So, really, oedd Iesu'n cyflawni y weddi yma yn ei weinidogaeth e. A oedd e'n dysgu bobl, fel dyn ni'n gweld yma, i ddweud y weddi yma, i datgan y bethau yma. Nid fel rhywbeth oedd yn digwydd unwaith yr wythnos, ond rhywbeth oedd yn digwydd fel rhan o rythm dyddiol eu bywyd nhw. Hynny yw, bod ni yn gweddio bod Duw, reality Duw yn dod i'n plith i ni, bod teyrnas Duw yn dod i'n plith ni, bod ei enw fe yn cael ei anrhydeddu. A bod y gweddi yma yn dod bron fel rhyw fath o mantra, a wrth bod nhw'n gweddio fe, wrth bod ni'n gweddio fe, bod y bron yn siapio ni i fod yr ateb, i rhan o'r ateb i'r weddi ei hun. Felly mae hwnna'n anhygoel yn dydi, bod ni'n gallu dweud y pethau yma, bod yn rhan o'r ateb i'r weddi. Felly mae hwnna'n rili bwysig, dechrau gyda datgan pwy yw Duw a be da ni eisiau gweld yn digwydd o ran teyrnas Dduw. Wedyn mae'r ail ran yn edrych mwy arno ni'n hunain. Felly mae'n lot mwy ymarferol, yn anghenion personol ni, yn gorfforol ac yn ysbrydol. A mae gan Dduw ddiddordeb yn y pethau yma. Mae hwnna'n neges really clir. Mae diddordeb gyda fe ynddo ni fel pobl, yn anghenion dydd i ddydd ni. So, da ni'n gweddio am bara beunyddiol yn llythrenol am fwyd. A wrth gwrs, dwi'n meddwl pan da ni'n gweddio hynna yn ein gwlad ni, da ni'n ymwybodol iawn bod yna diffyg dim tegwch yn y byd yma o ran bobl yn cael digon o fwyd i'w fwyta. A mae hwnna'n ei hun wrth bod ni'n gweddio hynna yn atgoffa ni, am yr anhegwch yna, yr anghyfiawnder yna sydd angen i ni hefyd fod yn ateb yr angen yna. So, mae rhaid i ni wneud rhywbeth am y peth, wrth gwrs. Ond hefyd, wrth gwrs, da ni eisiau diolch am y bwyd, yr pethau sylfaenol yna mewn bywyd da ni'n cael. Mae yna hefyd cais am faddeuant. Nawr, mae maddeuant yn bosib i bob un ohono ni. Ond mae'n ddiddorol bod Iesu yn dweud trwy'r weddi yma bod maddeuant yn rhywbeth sydd angen cael ei ofyn yn gyson. Felly, wrth gwrs, da ni'n gweddio pan da ni'n dod yn Gristnogion am faddeuant. Ond, wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn golygu bod ni'n stopio gwneud pethau sy'n mynd yn erbyn Duw, a da ni angen dod ar heina o flaen Duw yn gyson. Felly mae gofyn am faddeuant yn atgoffa ni bod ni'n dibynnu'n llwyr ar ras Duw tuag ato ni, dibynnu'n llwyr ar ei gariad a bod ni angen mynd ato fe yn gyson gyda'r pethau dyn ni wedi wneud o'i le, sut dyn ni wedi pechu yn ei erbyn a dod ato fe yn gyson am faddeuant. Ond y flip side o hwnna yw,
Os ni'n mynd at Dduw, mae rhaid i ni hefyd fod yn bobl maddeugar. Mae rhaid i ni fod yn bobl sy'n barod i faddau i'r rhai sy'n gwneud pethau yn erbyn ni. A dwi ddim yn gweud am eiliad bod hyn yn rhywbeth hawdd a mae yna sawl pregaeth arall am fyddeiant gallen ni wneud. Ond mae ei gyd yn mynd nôl i'r ffaith trwy gweddi i ni eisiau dod yn fwy tebyg i'r Duw dyn ni'n ei addoli a'i gydnabod a'i anrhydeddu. Felly, os dyn ni eisiau maddeiant gan Dduw, mae rhaid i ni hefyd fod yn bobl maddeugar. A mae'r weddi'n gorffen drwy wynebu reality bod ni dal yn byw mewn byd tywyll. A reality bod na dreialon, temptasiynau yn dod o'n blaen ni i gyd, yn arbennig i bobl sy'n dilyn Iesu Grist. Felly bydd na amseroedd anodd i Gristnogion. Felly bydd na amseroedd anodd i'r eglwys, i'n bywydau ni, pan da ni'n dilyn Meseia sydd wedi rhoi i fywyd lawr ac yn fodlon dioddau dros y byd. Ond mae Iesu yn gwneud hi'n glir fan hyn. Trwy weddi, da ni yn gallu gofyn i Dduw, cael yn cadw rhag y temptasiynau yna, a y bydd yn gwarchod ni ac yn cynnal ni trwy yr amseroedd drwg yna. Felly dyna'r weddi, mae'n rhoi model i ni, ond yn ei hanfod mae yn cynnig ffordd syml i ni i gysylltu gyda Duw. Felly dwi jyst eisiau ni orffen nawr trwy feddwl chydig bach am be mae gallai hwn edrych yn ymarferol yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Os i chi fel fi eisiau dyfnhau eich berthynas chi gyda Duw a gadael iddo fe yn ffurfio ni i fod o bobl sy'n dilyn Iesu'n well, yn dod yn debycach i Iesu, mae gweddi yn rhan rili bwysig o hynna. A fel eglwys, da ni isio mynd yn ddyfnach gyda Duw, achos da ni isio gweld Duw ar waith yn bywydau ni, ond hefyd ar waith yn bywydau pobl eraill. Da ni eisiau Duw i ddefnyddio ni i fynd a'i newyddion da i weld bobl eraill yn gallu cael perthynas gyda Duw hefyd. A mae hyn yn rhywbeth sy'n wir ar ein calonnau ni ar hyn o bryd fel eglwys, bod ni eisiau gweld mwy o bobl yn cael perthynas ac yn cael eu bywyd wedi newid gan gariad Crist. So, da ni eisiau bod yn bwriadol am ein gweddiau. Da ni eisiau bod yn specific am y bethau da ni eisiau gweld yn Duw ni yn gwneud yng Nghanarfon a trwy ein gwlad, trwy ein byd ni. Felly, dwi yn cyhoeddi rhywbeth newydd da ni eisiau gwneud fel eglwys. Sef, da ni eisiau dechrau cyfarfod Zoom ar bore dydd Gwener, yn gynnar yn y bore, lle mae bobl yn gallu dod at ei gilydd jyst am ryw hanner awr, jyst i weddïo pethau penodol, i weld, ac yn arbennig, i weld mwy o bobl yn clywed am Iesu Grist, yn clywed ei negesau, a i weld pobl yn ymateb i'w gariadau. Felly, da ni'n mynd i drio hwnna, bydd mwy o'n fanylion yn mynd allan ar e-bost, neu os chi ddim ar e-bost Carsalem, rhestr e-bost Carsalem, yn amlwg dewch chi siarad gyda Rhys neu fi, allwn ni'n neud yn siŵr bod chi'n cael yr wybodaeth yna. Ond da ni'n really excited am hyn ac eisiau gweld gweddiau intentional, gweddiau pwrpasol, da ni eisiau comitio y gwaith yma i Dduw. Ond hefyd, dwi eisiau gosod her i ni'n bersonol. Da ni eisiau gweld Duw yn rhan o'n bywydau ni bob dydd. Da ni eisiau rhythms gwell yn ein gweddi dyddiol ni. Nawr, un peth nes i ddarllen wrth edrych ar y gweddi yma mae Iesu'n rhannu, oedd mae'n bosib oedd bobl yr adeg yna yn gweddio 3 gwaith y dydd. A bod datblygu rhythm o gweddi yn ystod y dydd yn ffordd o wahodd Duw i mewn i'n bywydau ni. Sa'n gwybod amdano chi, ond dwi ddim eisiau gadael Duw tu allan i mywyd i. Dwi ddim eisiau just cario mlaen a niwrnod a ddim gadael i'w ysbryd glân ni effeithio a ffurfio fi a'n arwain ni yn ystod y diwrnod. Fi eisiau fe fod yn defnyddio fi, ond mae rhaid i fi gwneud lle i hynna ddigwydd.
So, beth am roi her i'n hunain? Gallai hyn digwydd mewn lot o ffyrdd gwahanol, ond ydyn ni'n gallu gosod amser yn ystod y dydd i wahodd Duw, i weddïo ar Dduw, ac i wahodd Duw mewn i fod ar waith yn bywyd ni a'n arwen ni yn ystod y dydd. A fi'n gwybod, falle bod rhai chi'n meddwl mae hynny'n hollol amhosib, hollol arfrealistig. Ond, pan dwi wedi trio wneud hyn yn y gorffennol, dwi wedi jyst gweld Duw yn gweithio ac yn ar waith y mywyd i mewn ffordd rili cyffrous. A dwi'n meddwl bod yn her dylen ni ystyried sut ni'n gallu gwahodd Duw, bod yn presenoldeb Duw yn fwy cyson yn ystod y dydd ac yn ystod yr wythnos. So dwi'n mynd gwybod amdanoch chi iawn, ond dwi eisiau gosod her i chi. Beth am dechrau'r diwrnod gyda 5 munud? Alla fe fod yn llai na os chi moyn, ond 5 munud. A dim hyd yn oed defnyddio geiriau iawn, jyst bod mewn tawelwch gyda Duw, bod yn presenoldeb Duw. Os chi fel fi yn rili gwael yn y bore, ddim yn gallu cael eich brain chi weithio tan 10 o'r gloch, os chi fel fi, mae 5 munud jyst yn bod yn dawel a gwahodd Duw i mewn i'ch bywyd, gallai hwnna fod yn rhywbeth rili gyffrous. A wedyn beth am defnyddio gweddi'r arglwydd yn ystod y dydd? Mae Iesu wedi rhoi'r gweddi yma i ni i ddefnyddio. Mae'n weddi syml, mae'n weddi rili byr. Oes na amser yn ystod y dydd le allech chi ddweud y weddi yma ail ffocysu eich sylw ar Dduw. Allech chi roi timer ar eich ffôn, bod yn rhywbeth chi'n neud am hanner dydd bob dydd, neu rhywbeth chi'n neud cyn bita cinio, neu rhywbryd yn ystod y dydd le ydych chi jyst yn gallu cymryd amser byr wrth eich hunan jyst i ddweud y geiriau yma. A mae hwnna'n bwynt rili da, fi'n meddwl, ni'n gallu defnyddio'r geiriau sy'n y Beibl i weddïo. A weithiau, actually, mae hynna falle'n well hyd yn oed, achos dyn ni falle gyda syniadau yn hunain am beth dyn ni eisiau gweddio, ond actually mae gweddi fod amdano Duw yn dydy. So pam sy'n ni'n jyst yn defnyddio geiriau'r weddi yma a geiriau y salmau falle, neu rhai o weddïau Paul i weddïo yn ystod y dydd. A wedyn 5 munud arall falle gyda'r nos, 2 gwaith y dydd, jyst i gael y rhythm o weddi, y rhythm o droi at Dduw a'i wahodd mewn i'n bywyd ni. A pwy a wyr le bydd hynna'n mynd â ni, os newn ni ddechrau yn rili syml. Gallai fe fod yn munud, 5 munud, be bynnag. Ond jyst yr habit yma, yr arfer yma o wneud gweddi yn amser pwysig yn ein diwrnod ni. Felly, i orffen heddi, dyn ni jyst yn mynd i gael amser yn gweddio trwy gweddi'r arglwydd. So dwi'n mynd i ddweud y llinell, ond wedyn dwi'n mynd i rhoi amser tawel i ni ymateb i Dduw, sut dyn ni isio, neu jyst i aros yn ei bresenoldeb e. Felly, ysbryd glân, dyn ni jyst yn wahodd di yma nawr wrth i ni droi at y tŷ mewn gweddi. Neu di arwain ni, neu di agor yn calonnau ni i glywed ganddo ti. Arglwydd, dyn ni eisiau mynd yn ddyfnach mewn i berthynas gyda ti. Dyn ni eisiau gweld ti ar waith yn ein bywydau ni. Dyn ni eisiau dy wahodd di mewn i bob rhan o'n bywyd ni. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas. Gwneler dy ewyllys. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd.
Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion fel y maddeuwn innau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.